W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza a Zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratce, lubi sotry w Kniezu, lubi osadni, je nitko przezletny czas. Te wuotowanie cyrkwy hiže na to pokazam. Wulka koho je wotov zata, všetky dalsze koho je su tež zrumowane, ša pycha je tak rec ručo tvarena. Hevak mamy svičnika iz teho podla votarja, džens vo džensnišo nitko za přezletny czas na votarju dvi svičce stejte, na tabernaklu dalsze dwie, tak rec su ci od kujždoho boka najsvetšíšeho tež v tutem času. Sviečnike, kotrež tu pritku steja, to nie sú te, kiž hevak přivotarju steja k tomu Božišom. Ine svoje. My sa doveriame stajne znova jemu, našemu Bohu. My prosimy Jeho, zoby nad nami so rozjasňoval, zoby nás stajne znova k sebi vied, zoby nam spoščil, za so všetko to od nás votov, za štož nás od Neho džili. Tohle uznamy, że sme Jeho smilnosťou potrební. Uznavam Bohu Všeomocnému, za som myslel, rečo, jednajo a dobro zanajo. Moja vina, moja vulka vina, tohoto prošu, zbožnú stajnú kniežnu Mariu, všich angelov a sviatých a vás všetkých, modlite sa za mne ke kniezy našemu Bohu. Smí sa nad nami všehomocný a milostivý Božo a spušťujte nám hriechy do viečného živenia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy se. Bożo, Ty se moc na Tebie so nadziejacych, usłysz mile nasze prostwy, bez Tebie nasza słabość niczo nie zamoże, Tuż nam stajnie pomhaj ze swojej miłością, zobychmy Twoje kaznie spełnili, a ze swojej wolu a swoimi skutkami so Tebie lubili. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Prynne čitanje z knihy Exodus. We onych dniach podachu so Izraeličan napuč z Refidima do puščiny Sinai a stanovachu v puščinie. Izraeliča stanovachu napřečo horje. Jako Mojzes k Bohu postupí, přivolá jemu Jahve z hory. Tak řeč Jakubovému domu a vozivě izraelským synam. Widzieliście, što jsem Egyptočanam načinil, jak jsem vás nes do warjowskich krzydłach, a was sem k sebi přivedl. Jeli budete nitko słuchać na mój głos
a moje zjazk dzierżyć, to budete między všemi ludami moje osobite obstydstwo, przetoż mi słusza ša ziemia. Budete mi królestwo myszników a święty lud. Słyszeliśmy słowo Boże. Čitanje z lista svätého apoštola Pavla Romaniam. Bracia sotry, Chrystus je, gdyż bychmy słabi, jeszcze w prawym czasu za ryszniku umrł, za sprawnego, gdzie lidma sztu umiera, za dobročela, so znać niechtu zważy umrzeć. Bo pokazuje pak swoją lubość k nam z tym, so je Chrystus za nas umrł, gdyż bychmy jeszcze rysznicy. Čím skere, tuž budeme netko, gdyż sme w jeho krwi wosprawieni, przez niego od nieba Bożego umożeni. Jeli mianujce bychmy z Bogom przez śmierć jego syna ujednani, byrniż jeho nepřečelu byli. Budeme jako ujednani, čím skere umożeni, przez jeho żywienie. A nic jeho to, ale chwalimy so też w Bohu przez naszego knieza Jezu Chrysta, przez którego jsme netko ujednani. Słyszeliśmy słowo Boże. Królestwo Boże jest so przybliżyło. Nakazajcie so, a wiercie dobremu poselstwu.
Kniez buď s vámi. Słowa światosczynia po Mateju. We wonym czasu, jako Jezus czrode ludzi ulada, bu jemu ich żel, dokež bychu wučerpani a rozprašeni, kaž vovce bez pastorja. Tuž rekne svojim wučomnikam, žnedre su wulke, ale dživačerjo je mało, toho dla prošče knjeza žnjov, zoby dživačerjov na svoje žnje posłał. Jezus zwoła swoich 12 wučomnikov a dá im moc nad nečistymi duchami, zobychu ich vunawali a šukorosť a kyprosť horili. Miena 12 apoštolov sú první Simon, Peter menovaný, a jeho brat Handry, Jakub, Zebedejowy syn, a Jan, jeho brat, Filip a Bartrom, Tomáš a cwonik Matej, Jakub, Alfejowy syn a Tadej, Simon Kananejski a Judasz Iskariot, kiž jeho pozdźišo přeradži. Tutych 12 Jezus wuposła, a přikazach im prajo, nekočte popučuk pohanam, a da samaritijskich miesto nie zastupcze, ale dzicze raczok zubenym wódcam izraelskiego domu. Dzicze a predujcze, niebieskie królestwo je so przybliżyło, chorych wuhojejcze, mortwych zbudzujcze, wusadnych wučisčejče, čertu wuhonjejče. Darmo ste dostali, darmo dawajcze. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sotry kniezu, lubi wasadni. Gdyż du miesacznie z Bożym Synom ludziom domoj, kociż koroscze dla nie może ja sem kemši przyjść, potem wieso przyniotnie so zromadnie modlimy, ale każdy raz je też troszkę czasa k rozmowie. Stajnie zaso słyszu, jak dżakowni doma są, so może kemše via livestream sobu svědčić. Oni praja to natwarja, gdyż serbskie słowa a kirlusze słyszysz, a możesz doma samo sobu śpiewać. A gdyż predowaniam a wozywieniam live zčihujesz. Mnohim je osobite weselo, so widzia dzieci, młodzinu, swojby, wszelkie generacje, jak so modlo Boha chwala. Czujesz so zaprzyjaty, słyszysz tomu. Podlanski efekt je, że niesztoż kuli doma przy obrazowce też bliże a lepiej widzisz hacz w cyrkwi. Tuż też bole nawiedome bierzesz, że załóżim ci wulka proca. Uwiadomisz się, što przynoszuje k tomu, żebychu kemsze woprawdzite duchowne dożywienie byli. Hacz to kwietki, hacz to hudżba, instrumenty, kaž piščele abo dujerjo, hacz to technika, liturgiskie graty abo knihi. Štož wužívamy, służy Božej česti a naszej pobožnosti. A šo ryči o stawiznach naszej wiry. Ladanie a prawe używanie šeje nadoby, albo nie so jedna wo jedno wo rób na wota, kotryż ma přeco čisty być, żada wiedu a pozytywne nastajenie. To však nie je hakle dżęca tak, to je přeco hižo tak było, a za to mamy mnohe przykłady. Sym dżęca tamle swieczniki stają. One są wosadne obsedztwo. Dwaj upadataj poradnaj, dwaj nic. Nikoci so napraja, što może na swiecznikach osobitego być, co mamy wonimi si rozmyslować dać. Wszędzie możesz dżęca na najszelakorysze swieczniki kupić. Nowe. Haj, tak to je. Ale nowe swieczniki nie mają żadne stawizny. Nie rečą o stawiznach wiry,
kotrych swідkojo su tute swieczniki. Gdyż jenoż myslu, kelko zwojnków je so wonje hižo starało. Przy kelko najszelakoryszych paczeriach bychu one tute swieczniki swідkojo. Zwodka pokadzieja na farske horny gubi su leżeli. Cynowe swieczniki to su. Cyn je so junu tak droha płacił, kajż złoto. Dżęca za cyn nie dostaniesz ani kroszika. Kajż prajne dwaj staj tajkim stawie zostaj nie używają naj. Dwaj sem dał restaurować. Jako sem z tymi 4 swiecznikami jeł złotnikari, a jemu pokazał, wie praju, tobie nie način, ja so z tymi nie budu zabierać. Dokež praj, ladaj mojule, tu ne ma, tu cynowy mor, cyn pest. Doreka, da so drybja, rozinže, niče ne możesz jace z nimi započinać, to jara byle dzieła, a jara droha by było. Ja pak sem praju, ale ladajunu, dwaj mate na nożce pismo, a to je mi tola ważne. Když tam je pismo, to słuša do naszej własnej, to słuša naszym stawiznam, te chcemy tola mieć łopkowane dery, on rekno, te dwaj. Na tej nożce stoi junu, na jednej stronie litoliczba 1690. Na dalszej stronie je zapisane F.F. Herr Georg Mudroch in Jauer. A trzecią stronu debia pismiki G, F, S, a pod nimi PC. Zarezana litoliczba przechodzi po takim zostaj swiecznikaj 330 lat staraj. Ja se praszam, docpeja swieczniki, które dżęca kupisz, tajku starobu? Mieno Georg Mudroch namaka sobie księskiej knize w lecie 1650. Tedy księny Juri Mudroch z Jawory je zameszcze tun dariczel tuteju swieczników, dokeż FF reka 44 po takim starał soboto zobuchune daryny je Juri Mudroch z Jawory. Serbsce je so swojbie prajiło Mudrošic. Dale swojba Mudrošic eksistowaše w Jaworze jeszcze w drugiej połowie zajszłego listotka. Kajż możemy wyczytać z tego pisma, miachu Mudrošice z Jawory jeden żywy zwisk kwarskiej cyrkwi do Kroszczyc. To tutaj swiecznika obswiecitaj. Nie tym pismikam. Gdyż tu litoliczbu wie, a gdyż to jako skročenki obladujesz, potom możesz te pismiki takle układować. GFS reka Georg Franz Sende. PC Parochus Kroszczycensis. Po takim Juri Franz Sünder, kiż był Pfarrer w Kroszczycach z lata 1680 aż do 1706 za jego czas su swieczniki do cerkwy przyszli. To je one Pfarrer, kotryż po zakadzeniu Szwedów zapoczął naszą kroniku pisać. Bo nie mamy prynne pisane do pokazy. W jego czasu włożyli so bratcu za toho Bosčana. Równie toho dla staj tutaj swiecznikaj za nas, za osadu, za nasze stawizny tak ważnej. A što by to do czasa wtedy? Jawora so dżęca skire na Wotro usmierja. Wotrowska osada wtedy jeszcze nie egzystowaše. Jaworscy so samo zrozumili do Kroszczyc dzierżachu. Tuta farska cyrkew, w której dżęca smy, ta jeszcze nie steješe. Ona dzieje twarina hakle 1760. W Nebelčicach steješe cyrkew jeszcze sredsy wosrecz kirchowa. No a nahore bu hakle 1741 twarina. Ralbice bychu swoją cyrkew hižo za czasu zito zubili, a nowa na twarich swoim hakle 1754. Rożant zastarowaše so tedy samo zrozumliwe z Kroszczyc sem. A ludzie tu w naszym regionie, oni bychu zwiecza podanojo jednego knieza. Što to oznamienia,
to se dżęca niemsmy kmani jacy przedstawić. Ale roczo k świecznikom, albo świecznikam poświadkowniem, bez świeczków kemsze nie możemy świecić. Niebie też nie można świecić. A damachu we wszelkich czasach wszelakie przedpisy, kelko świeczków ma so dy świecić. Między drugim, jedna wiec, którą my też jeszcze piestujemy, gdyż przyjdzie biskop k nam do osady jako wyższy pastor, kwirmane po takim, potem so wyższy tabernakla, przed krzyż, jedna dalsza świeczka staje. Pokazka na to, biskop, wyższy pastor, biskopstwa je tu. Za świeczku trzeba już jeden świecznik, a do cyrkwy dasz on tak wudziewać, taki świecznik, że je on odpowiednie swojej służbie. Żywe płomio świeczki pokazana Chrystusa, kiż je światło świata. Tohodla są świeczki trybne na kemszach. Jezusowa wuczba wiedzie nas krócej, wiedzie do niebies, pomaga nam w żywieniu obstać. Gdyż ladamy roczo do naszych stawiznów, wiemy, wira bietu żywa, wira je dżęca żywa, a my nadziejamy so, że je wira dalsze lectotki ludziom, sputnikom a spucznikom do niebies. Do tutej służby wozywieć wiru do Chrystusa, Buchu hižo japoštoli opołowani. O tym sme dżęca słyszeli. Po nimi druzy. Dżęca sme myci, kociż maja nadał ksiru wirić tu, pola nas. Niech so dalej piestuje ważnie, zo doma wołsziem tym so rozmawiamy, što się nam za żywienie z wiry ważne. Podpieru nam da, zo też generacje przed nami, zo so ludzie we wszech czasach so za osadu angażowali, zajmowali, kajż też my so zajmujemy a angażujemy. Niech Bóg żonuje każdą procu o wozywienie Jezusowej wuczby, a niech nas kruci w naszym wuznaczu. Amen. Credo in unum Deum. Jezus je swojej cyrkwi dał nadałk, żeby so starała o umożenie świata. Prośmy Jeho należnie. Skručuj našu vieru, zobe Bože kralestwo spotanie mocu rostwo. Osmyczy usłysz nas. Daj wierywym dale bóle spoznać, zo ty też dżęca mez nami skutkujesz. Osmyczy usłysz nas. Zbudź mez nami zwolniwych, kotiż bitym a biednym pomaja. Osmyczy usłysz nas. Niech so twoja lubość mez nami dale a bóle w skutkach luboście jewi. Osmyczy usłysz nas. Smil so nad niebohimi a przyjmij ich do zgromadzeństwa światych. Osmyczy usłysz nas. Bożo, Twoja moc pokazuje sobie nasze słabości. Tobie so dziękujemy, a sławimy Cię wieki na wieki.
Modlmy so. Boże, Ty cyło człowieka ożywiesz z cyrobutych ledarów, a obnowiesz nas w świętym sakramencie. Niech ani duszy, ani ciału tale pomoc żenie nie pobrakuje, bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Rozbijmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Woprawdzie je chudne, sprawne, zdobne a spomożne. Zosoci stajnia, ludzie dziękujemy Knieże Święty, Wódcieżego, mocny, wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Narodziwszy so, jebun padłe człowiectwo obnowił, ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniczył, z martwych stanąwszy nam wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiewszy nam niebieskie wrota otworzył. Toho dla śpiewamy ci z angelemi a słowami świętych pieśń chwały, bez końca wyskają. Woprawdzie święte su Knieże, żołoszy je świętość, czy tudla, czy prosimy, poswiętu te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego Knieza, Jezusa Chrystusa. Predahać so wun dobrowolnie czerpieniu uda za wun klip, dżakowaše so, wamaše, a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za vás podaté. Taktéž zawun pojedzi keluch, džakovaše so zaso a poda jun svojim učomnikam prajo, zmiča a piče šice z něho, to je keluch nového a věčného zakonia. Moja krwi, kotraž bude za vás a za mnohých přelata k odávaniu hrychu. Čiňte to, na mnie spomínaj. To je potajnstvo víry. Wspominają tuż niebieskie oczy na Jezusowu śmierć a zrowastanienie, przynoszamy ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so ci, za se nas powoło przed Tobu stać a ci służyć a prosimy cię pokornie, zgromadźuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, Knieże, na swoją cyrkę, powsze ziemi rozbrojenú a wudospełnie jubilubości. Gromadź z naszym Wamżem Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewším duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratów a na nasze sotry, kociż su umreli w nadziei zo zrowastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza.
Smij so nad nami všetkými prosimy spošť nam wieczne žiwienie. Ze zbožnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze światymi apoštolami a všemi światymi, kociž sa Ci ze všech wieków spodobajú. Zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Boże wszechomocny wódcy w jedności Ducha Świętego, chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy ponić do wiery śpiewać. Wódcy nasz, idź se w niebieska, świeć Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo, stajmy se Twoja wola, kajś na niebiu tak na ziemi, Ciebie gniew nasz daj nam rzec, podaj nam nasze winy, jako umoż nas knižovaty všeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przedewším zamučeniem wieszci, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przepojdź Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Knieży Jezusa swoim apostołom se praju, pokoj wam załastajam, swój pokoj wam dawam. Prosimy Cię, nie ledy na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiż se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza buď stajny z wami. Leczy jenio Boże, kotreż zebiera rychy świata.
Modlmy so. Knieże Bożom, dale świata hostina je widzone znamio jednoty wszystkich, kociż do Tebie wieria. Niech uskutkuje jednotu Twoje świętej cyrkwie, bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dżęca wydźwimaj je tu w Farskiej Cyrkwi niszpom. Różolc w obtydzień modli się w Kruszczycach od ponedźel do piatka 18:30. W utoru modli się pokutny Różolc. W klosztrze je Różolc niedzielu wydźwimaj, w utoru 18:30, sredu rano we 8 a piatk 18:00. W Woklecach utoru 19 a czwartk 17:30. Na Svetého Bena, patrona biskupstwa a apoštola Serbov, 16. junija su kemše ve Farskej Cyrkwi rano we 8. Kemše ve Dobrošicach su sredu 18:00, we Woklecach czwartk 18:00. Šulske kemše ve kloštre su utoru 15:30, tu ve Kruščicach sredu 15:00. Utoru večer na po 8 su wasadni na dzielene Biblije na faru przeproszene. Czwartk zetka se wasadna rada na fare, tonraz hižo 18:00. Zbierka dżen za tydzień je za wasadu. Przyzywienia za putników do krupki przyjmują się w farskim biurowie. Sakrament Svetého Manželstva chcete sobie zaudać, prosite wierywych o modlitwu, przypojete so první raz Samuel Schimann z Kruszczyc a Maria Elisabeth Wald z Feldertal, wobei katolskiej. Trzeci raz Marcel Čižank z Konec a Krystyna Hermanec z Dobrošic. Jeho wirowanie je sobotu w Ralbicach. Tež trzeci raz Xaver Korenk z Kruszczyc a Marisa Holleba z Drežďan. Jeho wirowanie je sobotu w Radworiu. Bojat Boží službu, punželo rano ve 7, to zemretych sobie Wałdzic z Jasince. Butoro rano v 8, to zemretu Mariu Hančikovu, manželského Pavova z Kruszczyc, kaž tež zemretych sobie Wiczazec z Boranec. Sredu šulske kemše, jako džakna a brustna bozamša skazana z Prawočinc. Piatk večerne, to zemreto Jurija Vaurika z Nuknice k prinoletnemu popomnieniu. Sobotu przedniedzielskie za zemretého Michała z Čapana a manželsku Mariu z Radworja a zemretych Svojbnych. Dżens za tydzień rano ve 7, za zemretého Aloisa Veselu z Kruszczyc. Dopona za wasadu na pojednačích za zemretého Bena Zundu z Woklec, potom zase dvěmaj nišpo. Vám všetkým dutrobe zapłać Bóg, za zhromadne páčo, přeju vám počas sviatcu nedělu, prošme Boha o jeho žanovanie. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.